Sad idemo još nešto se pitimo u teren. Šta radi ruska gazika, evo. Nema hidrolika, nema servo za čisto. Ali idemo. Evo vidite sami gdje sam vozikao. Ajde sad, ajde idemo sad. Ajde idemo u brdu. To je uspjeh. Ovdje mi bager ne izlazi iz Senice. Evo vidite i sami. Ide malo desno, prije su. Ajde, ajde, polako. Malo ga seci. Evo vidite sami gdje idemo sve. Ovo se zove ludilo. I tu gore idemo, a? I ovdje gore. A sad čekaj. Će izađe, a? Malo levo ga cepa. Ovo je opet moja lama. Ovdje ovo, a? Desno ispod tu. Tu sam sekao pre drvo pa na dole. Dole onaj put gdje smo bili malo. Idi malo na sredinu, bre. Ne si kilo. Vidite šta je. Gazika ruska. Niđe malo snimaš. Nema jači auto. Peci ga cepa. Ruska gazika, kida. Jede živo deca i kamenje. Aj. Kovnjača, da si bilo kovnjača. Trebao sam da je uzem za rušku. Evo još jedna. Trebao sam za rušku da je uzem, ona voli kornjaču. Če stavimo u auto? A? Hoće. Ajde stepni ga još malo gore da ne može na glavi ovo, da ne ostaje baš na sredini. Pa ću ja... Nosiš, a? A, Šta da stavim? da, stani tu. Če uzem, ona voli kornjaču u pičku.